Tournez les talons maintenant. Tournez. Ouh. Dites-moi, pourquoi vous regardez mon nez? Qu'a-t-il d'étonnant? Est-ce un phénomène? Et pourquoi, s'il vous plaît, ne pas le regarder? Il vous dégoûte alors? Malsaine vous semble sa couleur, sa forme obscène? Pourquoi donc prendre un air dénigrant? Peut-être que monsieur le trouve un peu trop grand? Ah, comment m'accuser d'un pareil ridicule? Petit mon nez! Oh là! Énorme mon nez! Ville, Camus, Chaucamard, tête plate. Apprenez que je m'enorgueillis d'un pareil appendice, attendu qu'un grand nez est proprement l'indice d'un homme affable, bon, courtois, spirituel, libéral, courageux tel que je suis, et tel qu'il vous est interdit à jamais de vous croire, déplorable maraud. Car la face sans gloire que va chercher ma main en haut de votre col est aussi dénuée de fierté, d'envol, de lyrisme, de pittoresque, d'étincelle, de somptuosité, de nez enfin, que celle que va chercher ma botte au bas de votre dos. Avis donc au badaud qui trouverait plaisant mon milieu de visage. Et si le plaisantin est noble, mon usage est de lui mettre, avant de le laisser s'enfuir, par-devant et plus haut du fer et non du cuir. Vrai? C'est tout? Oh, c'est un peu court, jeune homme. On pouvait dire, oh Dieu, bien des choses en somme. En variant le ton, par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical, mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous fabriquer un anap. Descriptif, c'est un roc, c'est un pic, c'est un cap. Que dis-je, c'est un cap, c'est une péninsule. Curieux. De quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur? Ou de boîte à ciseaux? Gracieux. Aimez-vous à ce point les oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent. Ça. Monsieur, lorsque vous pétudez, la vapeur du tabac vous sortait le nez sans qu'un voisin ne crie « Au feu de cheminée !» Prévenant, gardez-vous votre tête entraînée par ce poids de tomber en avant sur le sol. Tendre, faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant, l'animal seul, monsieur, qu'Aristophane appelle hippocampe éléphante au camélos, dut avoir sous le front tant de chair sur tant d'os. Cavalier, quoi, l'ami, ce croc est à la mode, pour pendre son chapeau, c'est vraiment très commode. Emphatique, aucun vent ne peut, né magistral, t'enrhumer tout entier, excepté le Mistral. Dramatique, c'est la mer Rouge quand tu saignes. Admiratif, pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique, est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Naïf, ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux, souffrez, monsieur, qu'on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard, oui, ordez. C'est un nana, c'est que n'avez jambes, que melon. Militaire, pointé contre cavalerie. Pratique, voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodiant, pyrame, en un sanglot. Voilà donc ce nez qui détaille de son maître a détruit l'harmonie. Il a rougi le traître. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit. Si vous aviez un peu de lettres et d'esprit, mais d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot. Sot. Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries, que vous n'en eussiez pas articulé le quart de la moitié du commencement d'une, car je me les sers moi-même avec cette verve, mais je ne permets pas qu'un autre me les serve. Moi, c'est moralement que j'ai mes élégances. Je ne m'attiffe pas ainsi qu'un freluquet, mais je suis plus soigné, si je suis moins coquet. Je ne sortirai pas avec par négligence un affront pas très bien lavé, la conscience jaune encore de sommeil dans le coin de son œil, un honneur chiffonné des scrupules en deuil. Mais je marche sans rien sur moi qui ne reluise, empanaché d'indépendance et de franchise. Ce n'est pas une taille avantageuse, c'est mon âme que j'encambre, ainsi qu'un corset, et tout couvert d'exploits qu'en ruban je m'attache, retroussant mon esprit ainsi qu'une moustache.
je fais, en traversant les groupes et les ronds, sonner les vérités comme des éperons. De vos bienfaits, je n'aurai nulle envie, tant que je trouverai vivant ma libre vie, aux fontaines de l'eau, dans les champs le grand air, à la ville un voleur qui m'habille l'hiver, dans mon âme l'oubli de mes prospérités mortes, et devant vos palais, monsieur, de larges portes où je puis à midi, sans souci du réveil, dormir la tête à l'ombre et les pieds au soleil. Adieu donc. De nous deux, Dieu sait quel est le juste. Avec les gens de cour, vos pareils dont saluste, je vous laisse. Et je retourne avec mes chenapans. Je vis avec les loups. Non, avec les serpents. Moi, j'y suis né sur ce bateau. Et le monde y passait, mais par 2000 personnes à la fois. Et des désirs, il y en avait, mais pas plus que ceux qui pouvaient tenir entre la proue et la poupe. Tu jouais ton bonheur sur un clavier qui n'était pas infini. C'est ça que j'ai appris, moi. La terre, c'est un bateau trop grand pour moi. C'est un trop long voyage. Une femme trop belle, un parfum trop fort. Pardonnez-moi, mais je ne descendrai pas. Laissez-moi revenir en arrière. S'il vous plaît. Et maintenant, essaie de comprendre, mon frère. Essaie de comprendre, si tu peux, avec tout ce monde dans les yeux, terrible mais beau, trop beau. Et la peur qui me ramenait en arrière, le bateau, encore et toujours un petit bateau. Ce monde dans les yeux, toutes les nuits à nouveau les fantômes, tu peux en mourir si tu les laisses faire. L'envie de descendre, la peur de le faire, à force tu deviens fou, fou. Il faut que tu fasses quelque chose et c'est ce que j'ai fait. J'ai commencé par l'imaginer, ensuite je l'ai fait chaque jour pendant des années, 12 années, des milliards d'instants. Un geste invisible et très lent. Moi qui n'avais pas été capable de descendre de ce bateau, pour me sauver moi-même, je suis descendu de ma vie, marche après marche. Et chaque marche était un désir, à chaque pas un désir auquel je disais adieu. Je ne suis pas fou, mon frère. On n'est pas fou quand on trouve un système qui vous sauve. On est rusé comme l'animal qui a faim. La folie, ça n'a rien à voir. C'est le génie, ça. La géométrie, la perfection. Les désirs déchiraient mon âme, j'aurais pu les vivre, mais j'y suis pas arrivé. Alors je les ai ensorcelés. Et je les ai laissés l'un après l'autre derrière moi. De la géométrie, un travail parfait. Toutes les femmes du monde, je les ai ensorcelées en jouant une nuit entière pour une femme, une, la peau transparente, des mains sans un seul bijou, des jambes fines. Elle balançait sa tête au son de ma musique, sans sourire, sans baisser les yeux, jamais, une nuit entière. Et quand elle s'est levée, ce n'est pas elle qui est sortie de ma vie, c'était toutes les femmes du monde. La terre qui était la mienne quelque part dans ce monde, je l'ai ensorcelée en écoutant chanter un homme qui venait du nord et en l'écoutant, tu voyais tout. Tu voyais la vallée, les montagnes autour, la neige qui descendait doucement, la rivière, les loups dans la nuit. Et quand cet homme a eu fini de chanter, alors ma terre où qu'elle se trouve a été finie à jamais. Les amis que j'ai désiré avoir, je les ai ensorcelés, en jouant pour toi et avec toi ce soir-là, et dans l'expression de ton visage, dans tes yeux. Je les ai vus tous, mes amis bien-aimés. Quand tu es parti, ils s'en sont allés avec toi. J'ai dit adieu à l'émerveillement quand j'ai vu les icebergs géants de la mer du Nord s'écrouler vaincus par la chaleur. J'ai dit adieu au miracle
quand j'ai vu rire ces hommes que la guerre avait démolis. J'ai dit adieu à la colère quand j'ai vu ce bateau qu'on bourrait de dynamite. J'ai dit adieu à la musique, à ma musique, quand je suis arrivé à la jouer tout entière dans une seule note, d'un seul instant. Et j'ai dit adieu à la joie, en l'ensorcelant elle aussi, quand je t'ai vu entrer ici. Ce n'est pas de la folie, mon frère. C'est de la géométrie. Un travail d'orfèvre. J'ai désarmé mon malheur, j'ai désenfilé ma vie de mes souvenirs. Si tu pouvais remonter ma route, tu les y trouverais tous, les uns après les autres, ensorcelés, immobiles, arrêtés là pour toujours, jalonnant le parcours de cet étrange voyage que je n'ai jamais raconté à personne. À personne. Sauf à toi.